Hello guys, good morning. Luto tagsudan guys para sa morning guys. Sudan sa morning. Sudan na to ni guys sa morning. Nora na to ano yung kuan guys. Apoy di na guys. Sabaw lang gud gamay guys. Sudan sa morning, sabaw ta gamay kay magbahog sa sabaw guys. Kay lami man gud ang sabaw guys. Good. Awa tay magawa guys. Sabaw gud ta gud guys. Wala tay lain sudan guys. Lahan na guys. Lahan na guys. Pwede na ni guys. Sudan sa morning. Okay kayo. Makahurot na nagbahaw guys. Sa bandiado. Lami na ni guys. Sudan sa morning. Takluban sa nato guys. Ang na nato karon. Okay guys,